21-мӗш ӗмӗрти поварсен хальхи технологисемпе анлӑ усӑ курма, ҫӗнӗ шухӑшсемпе ӗҫлеме тата апат тутине лайӑх туйма пӗлмелле. Ӗҫ профессийӗсен чемпионатне хутшӑнакан поварсем, кондитерсем ку ҫӗнӗлӗхсемпе килӗшеҫҫӗ-ши? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнчи кухня кӗрлесе тӑрать. Вунӑ кондитерпа повар чи тутлӑ тата паха апат хатӗрлесе экспертсене тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Хутшӑнакансене пурне те пӗр пек ҫимӗҫсем параҫҫӗ. Вӗсен тулли апат хатӗрлемелле. Яшка, вӗри апат, ҫыртмаллисемпе пылак ҫимӗҫ. Уйӑх тӑршшӗпе эпир кашни кун иртен пуҫласа каҫчен тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ усӑ курса, тӗрлӗрен йывӑр блюдӑсем хатӗрлесе кашни кун хатӗрленнӗ. Паянхи чемпионатра хутшӑнакан вӗренекенсем питӗ лайӑх хатӗрленнӗ. Анчах та заданисем питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне паян кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри вӗренекенсен вара тӗслӗх куҫ умӗнчех. Александр Гниашвили Бразилире тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура икӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Халӗ вӑл ӑмӑрту эксперчӗ. Тин ҫеҫ професси илнӗ специалиста тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту хыҫҫӑн ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри пысӑк хуласене ӗҫлеме пӗрре мар чӗнеҫҫӗ. Вӑл республикӑрах ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Конкурса хутшӑнакан ҫамрӑксем валли ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗ. Креветкӑсенчен фламбе ятлӑ апат хатӗрлерӗ. Ӑна ҫулӑмпа ҫунтарса пӗҫереҫҫӗ. Панулмипе ҫӗр ҫырлинчен сорбет мороженӑй тума вӗрентрӗ. Александр Гниашвили тӗслӗхӗпе хӑпартланса ытти ҫамрӑксем те мала тухассишӗн талпӑнчӗҫ. Эпӗ шутланӑ тӑрӑх кунта участвовать тумашкӑн йывӑр мар, ҫӑмӑл. Соперниксем ман достойный. Кондитерсем те поварсенчен юлмаҫҫӗ. Вӗсем ҫак ӑмӑртӑва иккӗмӗш ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче пылак апат-ҫимӗҫе хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӑн йӑли-йӗркипе ҫыхӑнтарнӑ. Ҫамрӑксен виҫӗ тӗслӗ конфет тумалла. Сахӑр пастинчен тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталамалла. Ҫак ӑмӑрту ӑсталӑха ӳстерме пулӑшать. Кунта хальхи технологисемпе тата ҫӗнӗ майсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Кун пек специалистсем пуласлӑхра ӗҫ вырӑнӗ шыраса хӑшкӑлмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.